Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Adda ti mang burburibor kanyak nana. Ibagatan nga adda ti kayat ko amaamuan ko ma. Ne, may papanitian niya balasang ko. May papan iti kinatao, nana. Ha? Balasang ko. No may papan iti kinataom, panagkunak saan asyak ti rumbang akasaritam. Amok dayta, nana Marcela. Ngam imayak, takayat ko adamagan, no anya ti amuyo maipapan kani yayak laring. Anya? Ay, ne, balasang ko. Apay ni Klaring. Anya ti may papankan kwa na akayat mo amamuan. Nana, di mo't sigod matlaang akalugaran nyo ni yayak laring. Nagnanaad matlaang ditoy, sakbay ang nagbalin ababaunan ijay mansyon. Aging nga iso tinang tarakan kanyak idinay pas ngayak. Nga isumatan ti ipupusay day di inak. Pudno. Pudno ani Klaring tinang tarakan kan ka balasang ko. Ngam saan Nana, apay ang nagsardan kayo? Apay asaan nyo nga intuloy ti ibagayo ko ma? Kinapudno na balasang ko. Awan ti oray may sakada kami tinakakita iti inam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Nana Marcela? Saan ko kumaapakabasulan daytoy, Vanessa? Ngam naklaat kami latan ng kakalugaran iti dayto a probinsya. Idinaamuan mi nga addan putot ni Senyor Ismael. Katsi ka dayta. Anya? Kaya't kadi asawan dayta. Nga ampun naklaang ni Papa, Nana Marcela. Vanessa, balasang ko. Kas itinakon-akon. Jak amo no anya ti pudno. Ta idi agbalaw kami. Nagwarasan ti damag nga addan putot ni Senyor. Katsi ka dayta, Vanessa. Saan mi nga amo no asino ti inam. Wano anya ti pudno may papankan ka. Basta naklaat kami latan idinaamuan mi ti may papankan ka. Ay na, matuukan kan samot tan amang ururay kan ni Manuel, balasang ko. Ne, saan, Nana Soledad? Apay ko maamatuukan ak ngay. Ay, pasensya kan Awan ngamin ti pangawag ko kan kuana. Agam intiks kon. Imbagak nga da ka dito'y ita. Kasta ka din, Nana? Agyaman ak unay. Kunana nga iringpas na lakano biit ti aramidan na ijay talon. Ay, sus! Ang mga numaapuran ni Manuel, Nana Soledad. Ay, saan ba't siguro balasang ko? Di ka madanagan. Tinasaya at Nana. Surutaklatan ni Manuel ijay talon. Iti kasta, saan ang maapura iti aramidan na? Di ba na sa di may diti balay? Saan ka di, nanang? Juan Mateo. Kat amok nga dati pagdaldalanan na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, nanang? Nagdamdamag kanyak may papankin ni Klaring ayaya na. Kasta ka di? Apay ka no? Ay, jak amo no anya ti kayat adoktalan ni Vanessa. Ngam na ibagakan ko na ti pudno. Anya apod no, nanang? Ti kinapudno anak lahat kami amin alumugar dito'y probinsya tayo. Itinagwarasan ti damag nga adda putot ni Senyor Ismael. Ha? Dahil ti agpaiso anak ko. Awan ti uray may sakada kami diti lugar tayo amakaamo. No asino ti ina ni Vanessa. Basta naamuan milaangan asimang bayan ijay mansyon ni Vanessa. Kat ni Klaringen tinang padakkel kan kuana. Sa dino nga tinapanan ni Vanessa, nanang? Nagpakadan. Kuna naasarunwon na lakanon ni Loretta ijay balay da Manuel.
masikuran ka ni di kadam dito italon, Loretta. Anya ko mati pa kasigurak ngay. Malingligayak to pa iti kadak dito eh. Kasta ka day? Katuan mat, Manuel. Malingligayak amang buybuya kada kayo nga adda dito italon. Kan maysa, nalamiis ti puloy ti angin dito eh. Iso nga uray no nagmatuon ti init, mayatlat tatirik na. Sa bagay. Ninsamot ba niya sa Diyos sumungad? Ha? Uwin nga agpaiso ah. Mabit lang tayo naksabtan ni Vanessa. Ang mga nanyakit dito na pasama. Kumusta tinagsaritaan nyo kadagiti kalugaran tayong opisyal, Tatang? Mayat mo't anak ka. Talaga desidido da iti pangedeng daasaan tayo apanawan to'y lugar tayaw. Rumbeng laeng, Tatang. Anya ko mga min aga po apanawan tayo to'y lugar tayo. Uwan matiyaw. Isungarod agun kun dawayak ti ammo ti kaduan. At talaga anataya kon, Tatang. Tapno makapagtignayak. Ket baring no maduktalak no anya tipod no maipapaniti pagminasan. Ang no bilang tamaamuan tayo man. No asino at talaga dagiti adda iti likodan ti operasyon ti pagminasan. Adda nga tamaramidan tayo, anak ka. Tatang, agdadatan anadadail taglawlaw. Gapo iti pananglukat ti pagminasan. Dakkel dagitan arason. Tapno may pasirra ti pagminasan. Isong aramiden tayo ti amin. Tapno agbaligi tayo. Anya ka di tinapasamak, Vanessa. Apay kasta tilangam. Kan di ka matagtagari Apolos. Ibagam kanyak no anya tinapasamak, Vanessa. Mabalin ka din agsublita iti igit ti baybay. Ha? Pangaasim, Loretta. O sige nga, Rod. Sikat ti matungpal. Sigurado ka kading awan ti madlaw mo sa balik ni Senyor Ismael, Dodoy? Dakkel ti atat ko. Nga iswanapan iti dayta lugar. Tada na patag nga ramidin na. Iswanas ka na mamuamnoan niya. Tama nga no may kontra kanyak tibanggap na. Nalawag ka di, Dodoy. Basta saan kang agpadpadlaw ah. Ikagumam asurutan iti naliman iti amin apapanan na. Aging ga amaamuam, noan niya talaga ti ginagara na iti dayta alugar. Kaya't ka di asawan dayta nga ampun nakalaeng ni Senyor Ismael. Diyak amo. Ngam itikas di anamwak kanina na Marcela. Kas na jakon amo no anya at talaga ti kinataok. Panagkunak. Adda mo ni Yaya Claring iti dayta anadoktalam. Loretta, Apay no iso ti kasarita maipapan iti dayta anaamuam. saan? Saan, Loretta? Vanessa, Saan pa'y arumbang amaamwan dati na duktalak? Iso mabalin ka di. Datapay lang ti makaam mo iti amin. wan. Ikarik dayta, Vanessa. Maawatak itan ti amin. Anya ti kayat mo asawan? Iso siguro ang naturad ni Yaya Claring amang tubngar kan ni Papam. Gaputa dati amo na apalimad ti amam. Nalabit akas tangag paiso. Basta, dikid daw ko kan ka. Datapay la ko mati makaam mo iti kasjay anaam mo. Tatang, inton rabi, nas kanyag dakiwasak. Namabalin, kaya't ko ti makagtang iti pagminasan. Ay, anak. Amagan mo't no napaggaan no rabi iti ipapan mo pa nagpaliiw ijay. Tatang, Nung amin iti rabi napagpaggaan. Sigurado nga aduda amang kaamat kan no madlaw da ka. Tas siyempre, awan trabaho da saan aya. oy, Anya ti makunam anak kao. saan kayo ngagdanag, Tatang? Awan ti daka sa mapasama kanyak. Saan ka may sagnak? Hala, sikat ti makamaw. Saan ka alapdan? Basta agad nagkakuma akadayaw. Naggapuam
kabsat Soledad. Ay, napanak man nagudoong kabsat Marcela. Ado nga minan ti kasapulan mi iji balay. San matan amasango ni Manuel ti mapan makitsinda. Nang runak at makumikom kadagiti ar-aramidan dangag kakadwa. Sa bagay, kat, kumusta ka mutan kabsat? Madandanagan ka kadipay. Saan amaliklikan dayta, kabsat Marcela? Nang runak at masansan nga adda papapanan ni Manuel nga anak ko. Kun agbambantay dapay itirabi eh. Maawatak ti marikrik nam kabsat. Kinapudno na, madandanagan akmat. Ha? Kanya ti kayat mo asawan, kabsat? Ay madandanagan akmat para kin ni Manuel. Amumutan, kasla anak ko mutan di anak mo. Nang nangrunak at nasingad ng agayam iti day di Mateo nga anak ko. Ay, wan nga rod, kabsat Marcela. Nga mamati ak nga agan-anad akan ayon ni Manuel. Nang runak at kasta ti kanayon mi nga ibalakad kan kuana, numapan ijay balay. Oh, Vanessa, nakasablitan dito mansyon. Loretta, Oh, dayjay ni Nana Claring. Padpadaanan na ta. Urnosam ti bagim. Tapno saan ang makadlaw no di mo pa'y lakayat ang maamuan na no anya tinaduktalam. uwan, saan pa mabalin ang maamuan ni Yaya ti amin? Taging kat mabalin, ni papati kayat ko apagtaudan ti kinapudno. Sikat ti makamo. O alang arudan. Simpa umon ti langam tadum sa agtan. Saan kang agdanag? Umyanak latta di ti mansyon. Sana bale, taawan pa'y mat ni senyor. Oh, Vanessa, kumusta ka Rignam? Okay lang, di nakpagdanagan. Nagdamag kanyak ni Yaya Claring. Nakadlaw sa analiday ka. Loretta, Iso nga ikagumaam aliklikan nga ipakita kan kwa na analiday ka. Am muna kan ni Yaya Claring. Marignana no anya ti marikrignam. agyaman iti palagip mo. Agyaman mat, gapot adda ka iti sibay ko. Agayam ta. Awan anyaman na dayta. Ngamin? Ha? Ada si magpatalugan. Mabit lang takitaag ha. Ang mga nadamot kan ni papam. Kasi kagayam ti si Mang pagditi mansyon, Manong. Sarong kara ko man ni Vanessa. Mabit lang. Rumwaran iti silad na. Uwan kaya, Manong Andrew. Among ka din, no kaano agsubli ni senyor? Idi na uli nagsarita kami ti cellphone. Mga no, mabayagan ka nupay. Kasta ka di? Amo kasaan mo kaya ti umay dito, nada ni Senyor Ismael. Iso di ka madanagan. Tapakamuan ka no bilang agawi din ni Senyor. Agyaman at, Manong Andrew. Apag iso, adaytan ni Vanessa. Da kayon ti agsarita. Itay pa yung nagsasarita ta, Vanessa. Madlaw kong ada parikot mo. Ne, awan Andrew, anya kumangay? Sigurado ka? Wan, di nakpakadanagan. Awan ti parikot ko akas iti atap mo. Ibaga ka na pampanunutok lang ti sasaadan danana Marcela. Kasta gaya. Pasensya ka na. Saan kami pa mutla nakapagsarita ka ni Gobernador? Ha? Kaya't ko apat ganti kid daw mo at tulungan ta dagiti agindag iti dayja lugar. Iso na lang. Tadyak pa nakasarita ni Gobernador. Agyaman ak no matulungan nak amang tulong kadakwada, Andrew. Amo mata ka baalak nga ramidan ti amin para kan ka. Iso asan aron bang agyaman ka kanyak. Te importante. Ket may pariknak kan ka anak kasagana at amang aramid iti amin para kan ka. Saan ang tayo basta pumanaw dito naglingadak? Oray no amok nga ilikliklik ni Manuel dagiti kakadwa nga agronronda. Tapos saan ko idama sa lawa?
Nas kanyagan nadaklata. Narigatan. Nauli magtaglawlaw. Panagkunak kat awan tagronron day taglawlaw. Mapanakon. Agtignayak langit normal. Tap na awan tida ka sa mapasamak. Nga magsipot aklata. Saan arumbeng agtalagkaklatan. Nang runakit amok nga damot dagiti saan at aga dito nagdakdakiwas. Narigatan. Agdiretso akpay nga muna ija ayan tikal kalapaw apag nanagda. Naawanak iji balay. Kalpasan lang. Adda nakakita kanyak. Paggalipta kaklaan. Di nakmat siguro mailasin day ta nakakalugongak. Ija tayo mapan parts. Nagturungan di tada Manuel. Agtog nagdaklatan. Doon. Kampay di. Sumaruno akan kuana. Ngam apa man ang makakita kiti gundaway. Sumya siya akmatlaan iti dalan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaya at met, tagmay may saka dito'y terasa, Loretta. Ani, Yaya Claring. Nakariing kayo pa'y matlagayan? Saan na ka makaturog? Ni Vanessa, patsyak ang nakaturog ka, saan ka di? Isu nga adda ka dito'y terasa. Kinapudno na, Yaya Claring. Saan pa'y ang nakaturog ni Vanessa? Aday ti silid na. Agpampanunot iti naunag. Loretta, balasang ko, nasingad kayo ka ni Vanessa. Arig na pudpudno kayo nga agkabsat, itinapalalo a kinasingad yo. Mabalin ka di ang mamwa, noan niya ti pagdaldalanan na. Kinapudno na, Yaya Claring. Dahito iti kaunaan agundaway asaan akayat ni Vanessa pagsaritaan ti pagdaldalanan na ita. Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Simple lang, Yaya Claring. Jack amunoan niya ti mapaspasamak kan kwa na. Gaputa di na kaya't apagsaritaan niya. Baglakit din. Ta nakakita akmat lang iti gundaway asimina iti kalugaran mi anak asipot kanyak. Kanlaimbag, ta di nagnailasin. Talaga adakkel atulong ti pananglimlimog. Mapana ko ni Jo. Matatang, aglingatang. Das kaya na mapaliw tayo dagiti lugar. Taday tatipili ni boss. Jak laki dagbitak. Agpapaay dagita alalaki ti pagminasan. Sipot kayo Kunak tumot niya adda buyot ti pagminasan niya palpaliw. Nas kanya awagak ni Manuel. Iti kastang, mapakaamwak ida kat makapaganadang. Saan nakamag, Andrio? Nalipatam sa meten no asinwa? Ano ti kaya ti asawan, senyor? Apay a pinasurod na kiti taom. Ano ka din dito ng pagbagam? Asin mo kumata? Ag may salaan kita ni Dodoy. Isungarod. Nasiputak nga damang sursurot kanyak. Kadamok ani Dodoy dayjay. Kasta gaya. Pagkat atapan na kagayan, senyor. Mabihit lang takasaritan ni Dodoy. Tapos may panagnagtukan ka. Nga adda dito iti bodyguard ko. Kat kalpasan na makapagsarita kayo. Lipatan ba't nga sosyo tayo tinegosyo. At siya akong maanusan tayo aramidan ka pa ng papabaso ka niya. Dodoy! Umay ka ni Doy! Andrio, mabitlang. Mabitlang. Okay, senyor. Umay ni Dodoy. Saan? Saan yan, Andrio? Nalabit na nagbidutak laeng. Saan siguro ati taong tinasiputak? Senyor, itikanit ko pa makulit tayo na ito na napasangat. Ladingit, ngayong agpatinggan at siguro tinabayan ka pa ng sosyo ta, iti amin ang negosyo.
No saan at itao ni Andreo jay nasiputa ka mang sursurot kanyak. Asino na ijay? Naskan nga ganadak dito'y. Narigatan. Amangan no at dakit ditakas ang mapasama kanyak. Saanan anapatag? No asino tinakaamok iti dayta nga impormasyon kakadwa. Ti importante kat agalibtak tayo. Wait, Manuel! Wait. Napakaamuan nyo ka din ti amin nakakadwa tayo nga agbambantay iti sabali apasit ti lugar tayo. Wait, Manuel! Nakalerto dan! Masayat nga rod no kasta. Kakadwa, anusan tayo tagpatpat na kita nga agbantay ha. Nasken na makasigurado tayo. Wait, Manuel! Saludsud kanyak ni Yaya Claring idirabii. Amo nalagtan nga dapagdaldalanan. Anyat imbagam kan kwa na. Amunak, Vanessa. No anya tinagsaritaan ta, iso ti matungpal. Nalipatam ka din nga iso akagoranak ni senyor. Gapot ta inlibak ko kan kwa na no sa dino ti ayan mo idinagtalaw ka. Agyaman na, Loretta. Talaga mapang namnamaan ka agayam. Tilang kayat ko nga ikarim kanya. Agbalin ka kuma anatibkar itilaksid tinaamuang. Kan, no anyan tupay ti maduktalam. Ikarik, Loretta. Kat amok ama baulak ti amin. Aging ka nga adda ka amang patpatibkar kanya. Kasano anak kasubli ka dito'y balay anak ko? Saan ka napuutan asimang pa? Kinontak ko ni Manuel, nanang. Alas 2 iti parbangon iti nagsubliak dito. Ay, Mateo anak. Nataltalgad sa tiriknak no saan amasansan ti panagawid mo dito'y balay. Pasensya kayon, nanang. Ngam panagkunak. Amangan no kasayaatan no kanayon laeng ti kadak diti balay. Kunak man no nasken nga agtignay ka anak ko. Kunak no addadag iti ba nag-arumbeng nga aramidem. Tapno maduktalam no anya ti agpayso. Talaga nga ramidag dayta. Iso na laeng tanataltalgad no agawid ak diti balay. Kalpasan ti panagdakiwas ko. Masiguradok pa mabantayan kayo. Anya ti kayat mo asawan anak ko. Idi rabi, nanang. Nakasalawak ka dagiti lalaking agdagdakiwas. Nangagkutim bagati maysa. Apaliiwan ta dagiti lumugar. At idakdakamaten ta. Ket datayo nga agindag iti daytoy alugar. Ha, ay Diyos ko. Asino nga'y dagijay anasalaw mo anak ko. Diyak mo, nanang. Nyam dakkel ti atap ko nga agpapaay dagijay iji pagminasan. Sa anak lang ngay may dito'y tapno kumustahan ka, Vanessa. Imaya pa'y. Tapno ibagak ang mabayagan pa ni senyor iti lugar anapanan na. Kasta ka di, Andrew? Wen, inawagan na kidirabi. Kinuna na nga mga no mabayagan pa iti napanan na lugar. Apa niya ibagbagam kanyak dayta? Vanessa, di mo kumaikan iti sabali akay papananda ito nga ibagbagak kita. Isakit ka. Kanti kamsat ko. Ha? Amok akagura ni senyor ti kabsat ko. Gapo takal kaluban na ter aramidan. Jaklat kayat ama isagmak ni Loretta no bilan. Takalat kit din amasangpatan dito ni senyor. Andrew, pasensya ka lakuman iti ama. Awanan yaman na, Vanessa. No amom la kumati kinatuso ti amam. Hanggang sa anak apa atiw kenkwana. Oh, apa yakit kita anak matlaktan, Andrew? Awan, Vanessa. Wan kayam. Ayan ti kabsat ko. Awan di tagarahiyo tilugan na. Rimwar, napan iti ayanda na Marcela. Saan ako na si Murot, ta medyo madingamin tirik na. Sabali tinadlaw ko iti umay ko diti lugar yun, Nana Marcela. Anya ti kayat mo asawan balasang ko. Anya tinadlaw mo. Nana, ada ka ti dakas na napasamak dito eh. Ngamin, nakita ka nakaalerto dagiti lalaki a kalugaran nyo. Ultimo ni Tata Mindo.
Nakitak iti umong dagiti lalaki ang nalabsak. Nakaalerto ita dagiti kakalugaran mi balasang ko. Amkanda ngamin nga amangan no adadakes ang mapasamak. Nana Marcela? Dahil tati agpaiso. Addan sa ngamin naawat daadamag nga adadagiti saan mi mat akalugaran nga agdakdakiwas dito'y lugar mi ita. Kat dahi tati makagapo. No apay ang nakaalerto dagiti kakalugaran mi alalaki. Kasi tinyawag ko kan kay ti Rabi. Aganad kan Dodoy. Ang mga numadadalamin na planok na mapanagnakan ni Senyor Ismael, asika at talaga tinasiputan na amang sursurot kan kuan. May baglangan ha. Tanaka panunot ak adagos iti wagas, idi inawagan na. Kat imbaga na nakita na kaamang sursurot kan kuan. Tano saan? Nabisto ko man ang nagulbudak kan kuan na itiday di akan ito. Namnama ka saan na maulit tinapasamak, Dodoy. Tano di ka matlagayang makapaganan. Amangan no si Kapay ti madaksam kanya. Alang din. Aramidam iti hosto ti papa aramid ko kan ka. Kataganad ka. Tapno saanin ang maulit tinapasak. Nakapanaw ka din ni Loretta, Nanang? Nanak ko. Ay naimbaglakit din tanapanan. Kunak no maibusanak iti sungbat kadagiti damdamagan na itay. Nanang, Nadlaw na mati panagalerto da Manuel. Iso akapilitan nga imbagakan ko na nga adati sagsaganaan da. Panag ko na manakaw. Ispya nga ta ni Andrew, Jacobsat na. jak masigurado, Nanang. Ngam no ibasar iti pannakamamok kin ni Loretta. Saan adakas at tao day jay? Ket kanayon niya pang pangruna na no anya ti pagsayaatan ti kaduan. So asapay la kuma. Ta saan o pumayso tinapunayo nga amangan no ispya ni Andrew ti kabsat. Nagsubli ka mat, Andrew. Kunak nasurutom ni Loretta iti ayang na Marcela. Jack nagtuloy, Vanessa. Sa bali ngamin tinagparit na kanya. Anya ti kayat mo asawan? Jack man mo. Agam kalata nagtibayo ak iti agturong ako man iti lugar da na Marcela. Ngam, iti anya aga po. Jack mo. Basta sikat imunasim kan iti panunot ko. Apa man ang nagtibayo ak. Isungin kadang ko tinagsubli dito mansyon. Natalgad kami dito'y kaniyaya Claring. Awan ti anyaman ang napasamak kada kami, Andrew. Nasayat man to kasta. Ang amuray pa'y natalgad kayo. Kasayatan lata nagsubli ak tapno makasigurado ak. Anya nga tati sumarunong at tangay wayat ko. Anya ti rombeng ramidak. Tapno addan ti maduktalak. Narigatan ti sitwasyon ita. No kumatakas idi ngagpapaaypay laeng ni Manuel iti mansyon. Adda kumatagbalin apan nakamatak iti amin agaraw ni Senyor Ismael. Ngam nakadlaw sa ni Senyor. Iso nga inikat na ni Manuel ngagpaay iti mansyon. Ngam ti panangikat na kini Manuel. Ti maisaan ang pasingkad iti atap ko. At talaga nga adda ti ilimlimod ni Senyor Ismael. Banag arumbang amamak. Iso na lang tadyak amo no kasanumanan arumbang. Ni Nanang, lukatak tiritaw ti silid. Agpaiso ti amin na naibagakan ka ni Nana Marcela. Talaga nakaalerto kami. Gaputaam kan mi, nga mga noon nyakit diti mapasama. Kaya't mo asawan. Imay manandag iti pulis ang magpapapanaw kada kayo? Saan madakas ta, Loretta? Ang no panunutan na naimbag. Ang mga no nakarkaro pa'y taramidan dagiti sagsaganaan mi. Ngam dagiti pulis amang ibagbaga, apumanaw kami iti dayto alugar. Anya? Delikado nga rod no kasta, Manuel.
Iso nga rod ang naka-alerto kami, Loretta. Tapno sigurado asaan da kami basta mapagaramidan iti saan anasayaat no bilang laag. Maawatak itan no anya ti kayat mo asawen, Manuel. Isor... Ha? Oh, apay Loretta. Apay nagsarima din ka. Matanawagam ka diti matantanawagak? Ha? Ah, Loretta, oh my God, Kartinam. Saan arumbang agmarangmang ta dito? Sumrag ta dito balay. Oh my God. Kartingam Loretta. Umunig ta dito balay. Tamang ang nyakit dito mapasama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sino dagiti lalaki alimabas ti taparangan nyo? Tsaka mo Loretta. Saan miya kalugaran dagi jay? Italang nga nakitak dagi jay lalaki. Kasta ka di? Day tatagpay sa Loretta. Panagkunak kat tao iti pagminasan dagi jay. Amangan na isu dagi jay dagi tagdakdakiwas. Anya? Agdakiwas da nga uray tenga ti aldaw? Saan tayo nga mo? Nanya ti panggap da. Nas ka na maamon ni Mateo day tayo. Ha? Anya jay ko na, Manuel? Mateo ko na? Ha? Nay, anya ka Mateo ngay pagbagam? Imbagam anaskan amamuan ni Mateo ti amin. Ha? Nay, saan mo't Loretta? Anya kumaga po nga ipakaamok ka ni Mateo ngay. Kat saanak pa imot anatay. Tatamin daw kunak. Imposible ang nagbiddotak, Manuel. Nalawagan ang ngag ko nga imbagam tinagan ni Mateo. Saan Loretta? Bigdot tinangag mo kunak lang arudan. Tatamin daw timbagak. Saan ang Mateo? Nakakitahan nyo kadagiti bagbagayo alalaki, nanang. Itilikodan ti balay tinagnaanda anak ko. Itay laeng anak itak dagijay. Saan ataga dito'y dagijay? Nalabit adagiti buyot iti pagminasan dagiti alalaki. Agdakdakiwas ta. Mateo, anak. Sana bali, nanang? Nanang, ni Manuel tumawawag. Kasarita klabi, taamangan no napatagtiyawag na. Inapod muna. San pa nalpas ti gagarak ditoy? Ngamnas kan ngagsubliak dita, gaputi inyawag ni gobernador. Apay ngamin na saan na siya tinawagan ni Gobernador. Senyor, tapno saan ka na may istorbo dita? Bayamlat tan, Andreo. Nalabit na nalaglag ang trik nana no siyak ti kasarita na. May papan iti mapaspasama kiti pagminasan. Kastamot tan iti plano, apan nakapapanaw dagiti agindagi jay. Senyor, Iso nga gawid akpay lang dita lugar tayo. Kaya't kung agsarita kami adagos kini gobernador, tapno maurno sa dagos dagiti rimswa aparikon. Saan din na nakita no nagturungan dagiti napalabas mi agrupo ti lalakay? Bakay? Minto. Angam ko na ni Manuel nga ikagumaan da sa pulay no napanandagi di lalakay. Kuna ni Mateo, asigurado adagiti buyot da ije pagminasan dagijay. Isumit ti atak may. Uray ni Manuel. Kasta timbaga na. Ay, anya tirumbang nga aramidin tayo lakay. Ay, saan ko pa'y kamaw? Saan kami pa'y nakapagsasarita unay? Nagturod damutan, tauray no aldaw ket agdakiwas da. Saan tayo matkit di nga amaw no anya tiyar aramidin da? Kano apay ngagdakdakiwas da? Isu na lag ta makapadanag mo. Talaga anya nga iti ammo tayo. Amangan no anyakit di ti aramidin dagiti alalaki. Narigatal no mangisang bay dakit din itiriribok dito'y lugar tayo. Aganat ka lang iti panang surot mo ka ni senyor ngagsubli ditoy. Amangan no masiputan na ka. Nakadlawan iti naminsan. Saan na rumbang nga maulit pa'y day, Dodoy?
Juan boss, di ka binangan. Naksayan ti panagtalak ko iti kabalam, Dodoy. Boss. Pasensya ka lang kuman. Saan na namang ulit tayo? Atlo nagkadabidot ko? Talaga nagbidot ka. Ket saanin aron nga maulit dahil panagbidot mo. Nawatam, Juan boss. ulit ka? Surutom latta iti nalimod ni Senyor Ismael iti panagawid na dito'y lugar tayo. Agam-agamnan ka, tapno saan makadlaw. Laglagi ba't lang tabilin mo, boss? Wala ka rodan. Putbentan, ti saritaan ta. Bye. Talaga sa balik nagparparek na kanyak. Amok nga da sa baling ang aramidan ni Senyor Ismael. Ket day tatirumbeng amadok talak. Nas ka na mayawag ko kani Vanessa nga agsublin ti amana. Ken uray ti kapsat ko. Nas kinamamon na. Tamangan nuan niya ti mapasam. Mas daaw ka iti naisawang ni Manuel ko na ang balasang ko. Wen, Nana Marcela. Naigalis ngamin ti bibig ni Manuel. Kat adda ti nakasdaawak iti kastaunay. Anya nga men tinasaon ni Manuel. Nadakamat na tinagan ni Mateo. Anya, kasano ay at inapasamak balasang ko. Apay ang nairaman day di anak ko. Adda na tanawagan mi alalaki alimabas iti paraangan ti balayda. Nakuna ni Manuel, anas kan amaamuan ni Mateo ti amin. Anya, Day tati agpaiso, Nana Marcela. Iso mas daawa. sigurado ka anagan day di anak ko tinadakamat ni Manuel? Imbaga na at tatamindo ka no tinsawang na. Ang imposible ang nagbiddotak itinanggag ko. Talaga ang Mateo tinsawang na. Balasan ko. Mga no... Ay, nay, balasan ko. Agun uni ti cellphone mo. Ay, tinasayaat. Sungbatang pay, tamangan no napatag ti ibaga ti umaw-awa. Imawag ni Papam balasang ko. Addan itidalan na nga agsubli dito lugar tayo. Naiyawagan kanyak ni Andrew dayta, Yaya Claring. Kasta ka di. Uwan, Yaya. Iso asaan siguro na dumagas dito ni Loretta? Oh, apay nagsana ay kayo'y tinaunag. Anya ti kata sawan dayta. Amkak lang amin. Nga amang ano anyaman ti mapasamak iti nagbaatan nyo iti amam. Apaman ang makasangpat ditoy. No siya amay sa. Awan ti rumbang apagdanagan nyo, Yaya. Kabaalagtag pa kung babakan ni Papa. Ngam numadlaw ko nga da sa bali adyar na. Ladingita. Ngam talaga asyakmat ti umuna amang kontra kan kuana. Anyan ni Manuel. Saan arumbang ang makadlaw da Loretta kan Vanessa may papanganyak? Day tangarod kat. Panagkunayo nanang. Napamati nga tan ni Manuel ni Loretta ang nagkamalilaing itinaibalikas anagan. Medyo, ang nadlaw ko asaan akong binsido ni Loretta. Mariknak nga adalat na ti panagdwa-dwa na. Ngam saan kayo nagdanag? Takasaritak ni Manuel into nagsarak kami. Bilinag anay bag tapno saanin ang maulit tinapasama. Sang-sangpat ko lang, ngam kasta una yung tipanangkitam kanyak, Vanessa. Apay ka di? Awan mo, Papa. Saan mo siguro adakas no kitaan kayo? Saan ka di? Iha, no panggap mo ti makisubang, pangasim. Nabanuga kiti biyahe. Awan ti kasta apanggap ko, Papa. Kan anya ko maaga po ang makisubanga kada kayo. Iti anya ko maarason. Diyaga mo kan ka, Vanessa. Iti ngamin kalabas, kat kasta ti aramidam. Makisubang ka kanyak, nga uray awan mati umno arason. Saan kayo nga agdanag, Papa? Saan ang mapasamak ti kasta? O sige, agina na kayon. Taibagak ka ni Yaya Claring nga agluto iti paborito ni.
Ito'y kadila ang tiladawan ni Senyor Ana Alam, babae ni ti cellphone mo, Dodoy. Wan boss. Awan mati sa bali nga iwas na itinapanan na lugar. Jak mamating awan. Amok nga da sa bali nga aramida ni Senyor Ismail. Boss. Saan kayo kumangagungat? Agsosyo kayo kini Senyor Ismail iti amin ang negosyo. Saan ka di? Nga mabaya pagkatatapam. Tuso ni Senyor Ismail. Imbagak daytan kan ka, Dodoy. Boss? Iti damo. Awan ti uray basitla pa nagduadwak kang kuana. Ngem idinadoktalak ti kinapudno dakdakkel nga amang ti kwarta day di papak iti amin a negosyo. Ditana nang rugi ti panagatap ken panagduadwak ken ni Senyor. Nalawag ngamin na panangalilaw ti kasjay ngay naramid na. Gaputayn limod na kanyak ti amin, Dodoy. Iso ngay tatanaan mo akong ti amin. Sana narumbang apaalilawak ken ni Senyor Ismail. Vanessa, balasang ko. Ada ka di pa ipaaramid mo kanyak. Ibagamon sakbay ang mapanak ijesilet ko. Awanan, yaya. Sige, agina na kayon. Sigurado ka, balasang ko. Wan, yaya. Saan ka nagdanag? Kabaan akong tibagi. Alang arod. Maturog ka matan. Ang mga noagpuyat ka manan. Wan ka di, yaya. Madamdamalaan. Maturog ak matan. At daman matan dyan bodyguard mo, Manong Andrew. Well, Loretta. Nagpakadala iti sumagmamanungal daw ta nagawid iti lugar da. Masakit ngamin ti inana. Kasta ka di? Well, ading ka. Saan ko man mabalin alapdan? Ta inanan ti pagsasaritaan. Sa bagay matkit di, Ken, kumustang jay inana? Mayat-mat ka nun ti kasasad na. Iso na lang, tadapay lang iti ospital. Kasta gayam. Sige nga rod, Manong, ha? Mapana ko niti silad ko, tamasapa akpay arumwar, inton biga. Siyakan Mateo. Nailawaan kumot nga minun nga insawang tinagan mo. Jakmat kidagungat. Gapoy tinapasamak, Manuel. Amok nga minadumteng at talaga ti kanito amaduktala na si Bibiyaga gayam. Ngam ti kayat ko kuma. Adan to tinaurnong ko nga ebidensya. Kontra iti pagminasan. Sakbay ang mabisto ti palimod ko. Pasensyakan Mateo. Ala, saan ta na pagsaritaan day ta? Basta agan nagkakuman iti sumaruno, Manuel. Iti kasta, saan ka amailawaan? Sana nagsubli dito'y balay ni Mateo. Apaman arin mo ar iti rabi ay. Nalabit nga imyan iti pagpakpak niyan na. Iso asaan ang nagsubli dito'y balay. Kunak man no kuna na nga aging gat mabalain. Ket agawid dito'y balay. Kasta ti kunana. Ngamanya ti amom. Ang mga noad na tinapatid nga inaramid na. Sa bagay. Aywan, mapanak iti balay da si Ibiyaw. Adanas ka na pagsasaritaan may. Alamin do. Aganag ka. Naingpaglagit din, tawan ni Senyor diti mansyon. Nasapa rin mo, mapan ka no iti ayan da gobernador. Ha? Kasta ka di? Day tatiag paiso. Amom, Loretta. Mamati ak nga iso anapan ijay ayan da gobernador ni Papa. Ket adda pagsaritaan da maipapan iti pagminasan. Ha? Saan ta mata sigurado? Agan, saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Adda na pateg nga ibagakkan ka, Vanessa. Anya day ta? Maipapan iti anya ti kayat ko asawan. Maipapan iti naibagan ni Manuel. Anya tinaibagan ni Manuel a pagsaritaan ta ita. Vanessa, nadakamat ni Manuel tinagan ni Mateo. Ha? Anya ko mati issue iti dayta, Loretta. Awan mati dakas na kat. No nadakamat man ni Manuel, tinagan day di Mateo. Saan mo ngamin amaawatan kat? Panagkunak, adda ti saan ta nga amo maipapan kan ni Mateo. Anya ko mati saan ta nga amo? Agdadatamat nga amo ta nga awanan day di Mateo. Saan ang kasta ti pan nakaawat ko iti naisawang ni Manuel? Ha?
Anya ti kayat mo asawan? Ilawlawag mo kumaan na imbag tapno maawata. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ayan ita ni senyor. At sabay lang ti balay ni gobernador, boss. Saan pa matari mo? Pantaya man na imbag. Suro iti sa di naman apapanan na. Kwan, boss. Di ka mandanagan. Noon yaman ti madlaw mo ang makapaatap nga aramidin na. Awagan na kadagos. Kwan, boss. Siya akong di makan mo. Siguraduan lang, Dodoy. Talaga kami na jak magustuhan nga isudala ang kani gobernador ti agsarsarita. Didak mo ito ikabkabilangan. Ha? Boss. Tuptip lang ti saritaan. Rimuara ni Senyor Ismael iti balay ni gobernador. Nas ka na surorek. Sige, Dodoy. Aganad ka. Dagijay manin dagiti lalaking agdakdakiwas. Paliiwag ida na imbag. Jak laki di tulok nga agaramid tayo tiriribaw. Nang runa no dagiti kalugarak da biktado. Iso na lahing talas kanya ganada. Armado dagita lalaki. Idinto ta siya. Nakairemedyo ak ngagpaiso iti igam. Ngam saan niya iso tay makunaan na bilag nga igam. Ni, dagijay tan. Papananda nga ta. Sorotek latay ta. Maawatam ka di itan, no anya ti kayat ko asawan, Vanessa? Kayat mo asawan? Posible asibibiyat ni Mateo? Kasta ti atap ko. Gapo iti kasjay ana isawang ni Manuel. Ang no si bibiyat ni Mateo? Sa dino ti paglamlamangan na? Vanessa? Kan may isa, imposible asaan nga amo dana na Marcela no bilang laang tapod no ti atap mo. Isu nga rod a kinasaritak ni Nana Marcela. Maipapan iti day taabanag. Ngam kasla di namat maawatan ti kayat ko asawan. Dayta ti ibagbagakkan ka, Loretta. No agpaiso ko mati atap mo, imposible asaan da maamuan. Hanggang talaga asabali ti agparparik na kanyak, Vanessa. Sabali at talaga ti pagawatak iti kasjay apan nakailawan ni Manuel. Anang isawang itinagan ni Mateo. Iti sumarunaw, Manuel. Aganad ka kuma. Ang mga numadadal ti anyaman apanggap ni Mateo no kaskasanaw. Pakawanan daktatamin daw. Ang saan na balay? Tanay bawing kumot lang ti atap ni Loretta. Sigurado ka, Manuel. Walin tatamin daw. Ay, naipamuspusak mo ti amin. Nakapanunutak iti inrason ko ni Loretta. Basta aganad ka kuman iti sumarunaw. Tatamin daw. Laglagi pang kumaakanayon day tanga imbagakan ka baraw, ha? Uwan tata. Namnamaan nyo dayta. Amo ka nagkapo dito mansyon ni Loretta. Husto ak ka di, Claring. Saan ko nga ilibak dayta, senyor? Nagsarsarita da itay ka ni Vanessa. Anyat nagsarsaritaan da. Lading itak, senyor, ngam saan ko nga mo. No saan la kabsat ni Andreo dayjay a Loretta. Jak kuman kayat nga umaypay dito mansyon. Ngam, senyor. Iti anya ko maaga po aparitan nyo ni Loretta nga umay diti mansyon. Idin to tanasingad dang agayom ka ni Vanessa. Aday tangarod kay. Jak kayat ti kinasinged da iti anak ko. Hagapo tadakkel nga impluensya dayjay a babae ken ni Vanessa. Anya? Jak magustuhan ti kinasinged da adwa. Daytalan. Loretta, no may papanmanan itinapasamak apan nakailawan ni Manuel,
Anang isawang itinagan day di Mateo ti kayat mo apagsaritaan ta. Husto ko man balasang ko. Nana Marcela? Ininutan ang naaklon ko ti kaawanan ni Mateo nga anak ko. Sungkan laeng ti saem no kanayon ang mapagsaritaan ti maipapankan ko na. Pakawanan na, Nana Marcela. Ala, saan ta napagsaritaan pa'y dayta? Di mo mat ko mapanunutan akag ura ka. Ibagbagak laeng tirik na. Asik nanday ta abanag balasang ko. Maawatag, Nana. Isu nga agkidawak manan iti dispensa. Senyor, agyaman ak tay manugot kang agsarak ta. Apay kumamata saan, Andreo? Anya nga minto ko naman napatay kapag saritaan ta. Kaya't ko lamamuan no niya tinagsaritaan nyo ko ni Gobernador. Ha? Panagkunak ket adakar mga amangam mo no niya tinagsaritaan nyo. Nang runa no may papanan iti pagminasan. Nang runa ket agsosyo ta iti dayja negosyo. Andreo, Bidot gayam tinaybaga. Dakdakkel gayam ti puunak iti pagminasan. Padakdakkel nga amang ti kwartak ti jay. aniya? Isu nga ibagam kumakanyak no niya tinagsaritaan nyo ko ni Gobernador. Nang runa no maipapanan iti pagminasan. Awanan. Jakon na surutan pa'y dagiti lalaki ang nakitag. Nalabit nga adda ti sabali at dalan at tinaluntom da. Kat nagturong dan iti pagminasan. Ay, sana bale. Oray kaskasano. Na ikabisak ti lang adagiti lalaki. Saan dan to na basta makaramid iti may kaniwas. Takabisadok ti lang ada. Pumanaw akong dito eh. Narigatan. Ang mga naman. Putok ti paltog na dyan. Ano nga ti mapaspasamak? Agalip takag. Ang mga naanyakit di mo ti mapasamak. Napinta sa damag daytoy, boss. Sigurado ang maragsakan ka. Anya ti padamag mo apakaragsak Dodoy. Naira na ti may sa kadagiti buyot ita ti gobernador ket am mo. Anya? Dayta ti agpayso, boss. Nagkadwa kami idi iti may sa raket. Ket amok ti kalidad dayja tao. Anya ti kayat mo asawan, Dodoy? Ibagaman kanya? Tapalam iti kwarta dayja tao ti gobernador, boss. Iti kanito ang maartapan nyo ti itangtangdan ken kuana ti gobernador. Sigurado ang maalayo ti panagtarek na. No mapasamak na ita. At danton pan nakamatayo iti grupo ti gobernador. Magustuak day ta, Dodoy. Kayat ko day ta na ibagam. Kung nagtumata magustuhan nyo, boss. Ala, ikaguma makuntakan ti bagbagam abuyot ti gobernador. Kayat ko ang makasarita itinalakan. Agkakanak itan ti sumsumrak iti panunot ko. Ididam mo. Ti may papan iti kinataok ti pampanunotak. Ita. Ti mat indanon kanyak ni Loretta. Asina ni Manuel ti pampanunotak. Posible nga taas si bibiyag ni Mateo. Sa bagay, saan anasarakan ti bangkay na idi na iraman anayanod iti napagkas adanong kan pitak. Manipod iti narga ay apasat ti bantay nga inaramid dan apagminasan. Ikagumaak nga amon no anya tet paiso. Saan aron ba nga agmot taleng aklatan? Nasken nga adda maduktan. Pagtadakan, Papa? Apay, Vanessa. Anya tiga po nang aururahin, nak. Kaya't ko kumati personal nga agpakadakan ka, Papa. Hoy, mapan ka manan iti lugar dagiti mamirmiraot. Papa? Sige, mapan ka lata. Amok ngamin nga uray di ka palubusan.
Sigurado nga ipilit mo ba't lang ti kayat mo. Agi amanak no saan alapdan, papa. Sige, patuloy ako. Aganad kay ha. Wan, papa. Uray da kayo, mat. Talaga na dumduma ti kinasinged ni Vanessa kini Marcela. Banagasan kumarumbang. Ang isa na bale. Bye-bye akpay lang ni Vanessa. Mamati kadumtang tumot lang ti kanito. Asyak to ti ipangan na. Anya nga tanong mga loko itay ti may sakadag iti lumugar, boss. Uray bayadan tayo ni ti dakkel. Basta umanamong iti kayat tayo. Para iti anya, Dodoy. Anya ti paaramid tagan ko na. Tangdanan ta ah. Tapno ison ti mga loko kadag iti kalugaran na apumanaw iti dayja adiso. Di mo kadar aramatan ta panunot mo, ha? Ha? Boss? Kaslaim baskag kun amis mo ti bagik no aramidag ti kasta. Anya lang ti baga kanyak ni Vanessa. Ha? Amom kadi ngayon inutan ang maalalak ti panagtalat ni Vanessa. Kalpasan na. Masayang ti amin ang nagapuanak gapulang iti awan kaes-eskan na asing-asing mo. Ha, Dodoy? Boss, pasensyakan. Kung na kami no makatulong na jay. Pasensyakan, boss. Anya ti ko na mga ibagam, Claring. May papanday ti ka ni Vanessa, senyor. Ti Jarna, idi awan ka pa hindi ti mansyon. Anya ti may papankan ko na. Nadlaw ko ti nagpaiduma a kinaladingit na, senyor. Kan kasla adda ti naunag a pampanunutan na. Nakalidliday. Jak lapat siya na nagliday. Gapo iti kawan ko. Senyor, panagkuna kat adda ti saan a nasaya at a napasamak. Atapak nga amangan no adda ti natuktalan na a nakaigapuan. Tikas jay adjar na. Anya? Iso nga ipakpakaasik, senyor. Ang mga numabalin a kasarita yun. Awan ti karbang nga mamang ibaga. Noan niya ti rumbang nga ramida. Awan apulos, Claring. Among Vanessa balasang ko. Sa bali man ti madlaw ko itaken ka. Nana Marcela? Anya ka di ti mapaspasamaken ka. Kaslang amin sa bali ti jar mo ita. Mariknak anak ka aro ti liday mo. Apay ka di. Awan mo't kit di, Nana. Adala siguro dagiti banag apang panunutan. Apo unti ko nayo a kinaliday ko ita. Ay, amom balasang ko. Saan kumamot kat arumbang nagliday ka? Ngamin no labsan ti agsarita. Addan ken ka ti amin. Awan ko man ti rason tapno agliday ka pay. Ti pagarupan niyo siguro, Nana. Naragsaka. Gaputa adda ti kabaalan mi iti biyag. Nagbidot kayo. Apay akas dati ko ng balasan ko. Anya ti kayat mo asawan. Nana, adda dagiti banag arumbang la kumamalawlawagan iti husto. Vanessa, ibagam man ti agpaiso. May papan ka di daytoy itinasaukan ka itinagdamag ka. May papan ken ni Claring. Saan laang amay papan iti dayta, Nana Marcela? Addamat laang pakainaigan ni Mateo. Anya ngay kumati may papan iti day di Mateo nga anak ko, balasang ko. Amo tayo matamin asan anasarakan ti bangkay day di Mateo. Saan ka di, Nana Marcela? Owan, anya kumati pakainaigan day di Mateo iti saritaan ta ita. Pampanunutot namin. Kasano no nakalasat gayam ni Mateo iti napasamak kan kuana? Kat si bibiyag gayam. Anya, ay, Vanessa balasang ko. Kasano kumama pasamak day ta? Kasano ang malasatan day di Mateo tinapagtag na? Kas iti nakunakon,
Saan tayo anasarakan idi ti bangkay day di Mateo? Anya ti mo tayo? Amangan mo't no nakalasat gayam, kat si bibiyag ita. No nakalasat. Rumbang kumaan amuan tayon da ita. Nang runada kami anaganak kan kuana. Nana Marcela, Iso kasla nakaskas daaw da ita nga ibagbagam ita balasang ko. Kasla narigat apat yun. Diyak mo, Nana Marcela. Ngam no siya kla maysa. Kasla marikriknak asi bibiyag ni Mateo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naulimag ka ni taglawlaw. Panagkunak kat awanan ti pagpaggatak dito eh. Anya ti kaya tasawan dagiti nangag ko apotok ti paltog itay. Agda nga ti dakas nga naramid dagiti lalaki na si Putak. Nasken ang makaadayo akit ti dayta lugar. Narigatan, amangan no makita dakdagi di lalaki, ket no anya pa'y taramidin da kanyak. Saan arumbang ang makita dak? Ta sigurado akong magandak dagi jay alalaki. Senyor, pasensyaan da ko man, no apay ngay mayak dito mansyon. Si kakit di mat, Andreo. Awan mo ti dakas na no may ka dito mansyon. Isu na lang tawan ni Vanessa. Nagpakada. Napan iti lugar dagiti mamirmiraot. Sana ni Vanessa tigagara. No di kat da kayo, senyor. Ha? Nay, apay, Andreo. Anya ti masapol mo kaniya. Kaya't ko amamuan no niya tinagsaritaan nyo kan ni gobernador. Ha? Panagkunakat karbangak lang nga maamuan saan ka di. Nang runa no da pa kainaigan na iti negosyo. Andreo. Saan kitin, senyor? At damat karbangak ang mga munuan niya tinagsaritaan nyo kan ni gobernador. Nang runa, ket datamat adwa ti agsosyo. Ala. Sumurot kay di biblioteka. Sana dito'y ti pagsaritaan niya. Madanagan mindo. Nadlaw ko iti panagsao itay ni Vanessa. Talaga nga atapon na asi bibiyag ni Mateo. Agam apay akela at nga inatap na ti kasta. Panagkunak, adda na sa ukan kwa na ni Loretta. Nalipatam ka din ang nailawan ni Manuel anang dakamat kin ni Loretta itinagan ni Mateo. Un nga agpaisaw. Nasingid na Loretta kan Vanessa. Ket nalabay. Naibagamot ni Loretta kan ni Vanessa ti amen. Ay, kasano itan? Ang mga no saan nga agsardeng ni Loretta, aging gaadi na maamuan no anya ti pudno. Ay, sapay la kumata saan na mapasamak ti kasta. Abangan no madadal nga agpaisunon niya man ti plamplanwan ni Matiyaw. Agsasao ka kadi iti agpayso, Manuel. Uwan mo't, Vanessa. Magkaklangaronan ka ni Loretta. Tatamin do di insawang ka. Saan ka ta, Mateo? Patsyon na kuma, Vanessa. Nagbidot lang iti panagdengag ni Loretta. Iso asabali tinanglag na. Nalabit agapumot lang iti panagdanag na iti Tada tinakita mi abonggoy ti lalakay. Agagayam tayo, Manuel. Sapay la kumatagsasao ka iti agpayso. Mamati ka kumakanyak, Vanessa. Sana ka mabalin nga gulbud ka ta kayo. Anya kumangay ti maghanap ko na gulbudak. Ala nga rod. Agyaman kan ka, Manuel. Sige, tapatuloy akon. Uwanya. Kontento ka ka din itimbagakan ka, Andreo? Uwan, senyor. Agyaman na. Impagarap ko laki din no ilimad nyo kanya no nyaman tinagsaritaan nyo kaning gobernador. Saan ko ang mabalin nga ramidan dayta? Si ka na mismo tinang ibaga. Agsosyo tayo ti amin na negosyo. Rumbeng lang nga datati kanayon nga agsinnakit kan agdanggay.
Kastamot at talaga tinamnamaak, senyor. Kat sapay la ko ma, tagtultuloy akas ta ti mapasama. Awan to ko matirumso a parikot. Tilang parikot ta kat dagiti agindag iti asidag ti pagminasan. No mapapanaw dagijay, awanan na pulos ti parikot. Senyor, Kat kas naibagakan ka, dayta ti kang runaan nga as-asikaswag. Isuanas kan nga agsubliak matlang iti lugar a napanag. Tasapulak jay tao a makatulong kanyak a mangalay ti kanayunan a buyot ko. kanayunan a buyot yo? Uwan, buyot nga iso ti mabalin amang butbuteng kadagiti agin tutured a mamirmira. Anya ti ba nagtipanagsaritay yo kanina na Marcela? Kinuna na nga imposible as ibibiyag ni Mateo. Kasta ka di? Ngam, anya tinadlaw mo kun kuana bayak ti panagsarita yo. Panagkunak, husto ka. At dakal kaluban ni Nana Marcela. Makitam? Kunak tumat ngamin kan ka. Sa bali ti jar ni Nana Marcela. Tilang parikot. Awan ti pamanagnag ta iti atap ta Vanessa. Uwan nga rod. Ngam iti sa bali abangya. No panunutan ana imbag. Apay ko mga ilimod da. No talaga as ibibiyag ni Mateo. Ha? Day ta timang burburibor iti panunot ko ita. No anya at talaga ti agpayso. Maipapan ken ni Mateo. Boss, surutak to ka di manin ni Senyor Ismael iti panagsubli na iti dayja lugar. Rumbeng lang, Dodoy. Kunak man no imbaganan kan kati panggap na iti dayja lugar. Kunana nga galay iti kanayunan na buyot. Anya temok? Amang ano ko na lang dayjay. Ngam sa bali gaya matalaga ti panggap na iti ipapan na ijay. Boss, Sana rumbeng agtalag kaklatan, Dodoy. marigatan. Sige boss, matungpal ti kayat mo ang mapasaman. Rumbeng lang. Iti kasta. Saan tayo amaklaan no addan to saan anasaya at nga iwayat ni Senyor Ismael kontra kanya. Dituyak pa ilan. Parag kunakit na talgadak iti dayto lugar. Inton rabila ang nyagsubliak iti balay. Saan aron bang agsubliak iti ita? Gaputan nalawag pa ilan. Ngam uri no adda ako niti dayto lugar. Kasapulan latat ti panaganad. Tamangan no ura iti dayto lugar. Ket addalat tamot dagiti lalaki nga agdakdakiwas. Narigatan no adda makakita kanyak dito ya kabusa. Alam sa bagay. Sandak metkid dingam ammo Ngam oray no kasta. Saan arong bang agtaloy kaklatan. Naimbag ta addakan balasang ko. Kumusta ti ipapano ijayan da Marcela? Okay, Mat, Yaya Claring. Nakapagsarita kayo? Uwan, Yaya. Naamok a medyo maamak da kano ita ijay. Gaputa adadagiti saan da nga amam mo alalaki nga agdakdakiwas. Ay, anya? Kaya sino nga dagi jay alalaki? Atapon da at trabahador iji pagminasan dagi ji alalaki. Iso na lang, tasaan da kanong ammo no. Anya tigapo nga agdakdakiwas dagi jay. Delikado ano kasta palasang ko. Uwan nga rod, Yaya Claring. Ne, awan mo't iji garahi tilugan ni Papa. Imay ngamin itay dito'y ni Andrew. Napayag ang nagsarsarita da, ijay bibliotika. Kalpasan na, nagsaruno damot arimwar. Iso na laang tadyak amo no napanan ni Senyor. Anya ka di dagiti pakakumikuman yung ita ang negosyo kan ni Senyor Ismael, Manong Andrew? Dagiti lat tasigod aning ko. Awan mo't kanti sa bali ang negosyo a binangon mi. Kasta ka di? Wen. Apay ka di. Awan mo't kit di? Damdamagak laang?
Ket, kumusta mat ya binangon mo ang negosyo? Mabaybayan sa matan. Saan, Manong? Amumat no kasano ti panangasikasok iti day dya ang negosyo. Sana mabali na baybayat. Nasayat no kasta ading ko. Wen, Manong? Ayan gayam dya bodyguard mo. Diyak mat nakita. Nagpakada. Hanggang agsublimit lang inton bigat. Kasta ka di? Wen, ading ko. Isungawan ita ni Dodoy. Agyaman ak, tanakasangpit akong diti balay. Kulak tumas nga amin asikan ti simbang put anak ko. Dito'y nga amin ridaw dito'y likodan ti balay ti simrakam. Wananan. Pasensya kayo no dyan akong nakasangpit idirabi. Dyan akong nagtarasudos ang nagawid ta delikado. Kasta ka de. Wananan. Ningay tatang. Adda iti ayan ni Manuel. Nga madamdamalaeng, mamati ak nga addan tunday dyan. Naska na makasapul akon kadagiti tangdanak amang butbuteng kadagiti agindag iti dayjay a lugar. Iti kasta, ininot na pumanaw kat awan ton tilapad iti amin na plano. Ngem kabayatan ngar aramidak dayta, nasken amapaliw kumati amin atignay ni Andrea. Madlaw ko ngamin nga da sa bali nga iwas na ita. Natustuso ni Andreo ngam itiday di amana. Iswasa na rumbang at agibas sita ti kinatuso na. Tama nga numadanon ti gundaway kat agbalawak latan asak gaya man tinamaysaan na. Alanan ako, agar mo sarkan, amok amabisin kan. Agyaman ak nanang. Tinasayaat. Isirrik ko laang ni Jessilid ko timakan. Tapno mailisilisiyo dagiti kortina ti balay tayo. Ha, ay na, saan mon apakasikuran dagiti kurtina to'y balay tayo? Kasapulan dagiti kurtina, tapno saan da ka amasirip di tarwa? Ngam ad-adan niya agatap da, nanang. Iso akasayatan no alaag laang ti taraon ni Jessilid ko. Mateo, anak. Adda nagsardeng alugan iti batog nanang. Ala kung dahi ti taraon ni Jessilid ko. Takitain nyo na sino ti simbangkat. Adto yan ti kape, Andro. Agyaman ak na Marcela. Ket, agyaman ak may. Tanakasingsingpit kayo kanya. Awan mo ti rason tapno agbalinakit din ana sa braken ka, baro. Awan mo ti dakas nga aramidem, saan ka de? Unmet na Marcela. Naimas ti kapiyo Agyaman nak ta magustuhan, baro. Ay, saan aramidem nagpadlawak? Narikatan. Nana, kumusta kayo mat dito Ay, madandanagan kami nga rod, baro. Amangan numapapanaw kami dito Awan ton ti papanan Nana Marcela, adda ka di kadwayo dito pagtangan nyo? Ay ne, awan baro. Ang may saak dito balay. Ang kutsaran sa dayja natin Nana. Ay ko ay amumad nga datarakon mi apo sa dito'y balay. Ay, isuman siguro ti makagapo iti dayjay. Mabit lang tayo nakitaan ijay kusina, barok, Sige lang, Nana Marcela. Ay, mabiitak lang, barok. Kasla saan mat nga jay kusina tinakangagak itinatin nagakutsara. Kung kaslawan mo ti pusa at tarakan da iti balay. Ibay-bayag ko ti agyan dito Agpaliiwak. Madlaw ngamin asabali ti Jarni bakat Marcela itay adda na tignan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ano niya matan? Jak laki tinagan anad. Nasagid ko ti kutsara kat natinagan. Sapay adda dita salas ni Andro. Agsarsarita dakin ni Nanang.
Masigurado ka nang nangaada tinatinag ako tsara. Ika gumaakti saan nagkutkuti ditoy. Tama nga noan niya kiti mapasamak. Narigatan no makadlaw ni Andro nga at dagayam kadwa ni nanang diti balay. Di ka nangan idirabi Ita, day talaga tas ti armusar mo. Amang ano anya ti mapasamak kan ka, balasang ko. Yaya, awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Sa anak ang mabisin. Vanessa. Kan may sa, nairwama kon iti kastoy saan ka di. Pasaray ag gatas kan mga anak lang iti tinapay iti armusar. Wan, kasta ti araramidam. No adda ti mang burburibor kan ka. Ha? Yaya? Balasang ko. Saan ka makapaglibak kanyak? Siya tinang padakkel kan ka, kat kabisadok. Ultimo ti panagkiram dagiti matam. Ita, ibagam kanyak. Anya ti parikot mo. Si kamat, Yaya. Awan ti parikot ko. Talaga asa anak laang amabisin. Iso asa andak ko maapakadanagan. Nakadlaw ka din ni Andro, nanang. Ay, wan anak ko. Nangag na nga adda tinatin nag-akutsara. Ngam imbagak nga ijay kusina tinakatnagan na. Kat amangan no aramid ti pusa. Panagkunak kat namati iti imbagak kan kuana. Tawan matan ti ibagbaga na. Apaman ang nagsubliak anak isarita kan kuana. Saan tayo ang makasigurado, nanang? Ha? Anya ti kayat mo asawan. Jackpot yan asaan ang nagatap ni Andro. Amuklatan, nagatap tayo jay. Ngam di nala siguro yung padlaw kada kayo. Kasta nga ta anak ko. Dakkel ti pamatik akasta, nanang. Iso amanipot ita. Nasken niya aganad tayo kini Andro. No naglaw mo nga dagaan sa bali ataw ije balay da bakit Marcela? Apay nga ro dapi manaw ta ni Jay, boss. Jak ngamin kaya't amadlaw ni Bakat Marcela nagatapat. Ganta kadwa na jay. Ngem kasano ama panagnagan ta ti atap mo, boss. At ang tupay gundaway, Dodoy. Di ka madanagan. Tano kasapulan nga inal daw ama panak kundi pasyar ijay. Aramidag. Boss. Asino ti atap mo akadwa jay bakit ijay? Kat nakita tamat di asawa na nga day ti ayan dagiti kakadwa da lalaki. Diyak mo, no asino ti aday di balay na. Ngem no asino man day jay. Nasken amampa. Nasken na matungpal tinapagsaritaan ta, gobernador. Tanawan tun dagiti agindagi jay. Dakdakkel ti maliksab tayo ak kwarta iti pagminasan. Dagiti lang mamirmiraut nga agindagi jay ti laped iti ad-addapay nga ituturas ti negosyo a pagminasan. Isu arumba nga may patungpal ti plano. Sige nga rod, gobernador. Bye. Sayang ti amin nga ibaybayad ko kini gobernador. No di nakit din aramiden no anya ti trabaho na. Isuanas ka na ragdagak. Tapno aramiden na ti rumpeng. Diyak kayat amatagaptan pa'y tinakarkaro nga ituturas ti negosyo a pagminasan. Apay nga men, apinastrek mo pa'y la dito ibalay aya. Dilata ko man ije paraangan. Ngamindo, da kayon tinangibaga asaan arumbang nga ipadlaw ko. Nga adda ti ilimlimod tayo. Saan aya? Marcela. Husto laing tinaramid ni nanang, tatang. Siyak tinagbasol. Gaputa jak nagananad. Anak ko. Matayaw. Ngam sa nabale, tasaanin ang maulit ni jay. Ikagumaag tong taganad. No bilang adda sa bali asa nga iliyaw. Tatang. Kumusta ti sitwasyon? Narigat nga rod anak ko.
Imbes ko mga asikaswan tayo ti pagbiyagan tayo a panagtalon ken panagkalhak. Sa anay, gapo taday tamad lag bambantayan dararami din tayo. Pudno da ita, Mateo, anak ko. Amkak nga amangan no agbisin dagiti kalugaran tayo. No saan da ama asikaso ti pagbiagan da. Ay, sana bali, nanang, tatang. Apaman amaamuan tayon ti amin. Kat malapdanin ti operasyon ti pagminasan. Agsublinton iti normal ti panagbiag tayo. No di na kaya timangan, apay nga minapilitem. Senyor, Saan nga minarumbang at ratwa makaslaubing ni Vanessa? Nakarkaro at umangkan ti ulo na. Saan dakmat siguro ang mapabakasol? No aramidak man ti kasta, senyor. Amo yung matasipod pa'y maladagan ni Vanessa. Kat siya kun tinangtarakan. At dayta ka manan. Agsaw ka manan iti jak magustuhan. Namin ano ka din nga imbagakan ka. At jak kaya takanayon nga idukit mo tinapalabas. Senyor, Sana rumbeng nga dati maamuan ni Vanessa. May papan iti napalabas. Iswasi ka, Claring. Agtanang ka, no di mo kaya't timadaksan kanya. ano dyan ko na, Manong Andrew? Malaksid ka dana na Marcela kan tatamindo. Asino pa iti kadwa day balay da? Ha? Nay, apay adam damagam dayta. Nadamag ko lang, ako, kas lang amin nakalidliday, di balay da itan. Talaga analiday, Manong. Taawan kat nga roden day di Mateo. Saan ka di? Ha? Amo, Manong. Kasla... Apay nagsarteng ka? Apay di mo ituloy ti kayat mo ko mga ibaga? Kwa. Awan. Basta pi amok. Nagbalinan analiday ti pagtaengan dana na Marcela. Sipod na tayo day di Mateo. Saan kayo ang makapaglibak kanyak, Papa? Nakita ka makasangsangit itay ni Yaya. Apay ka di nga inungtan nyo manan. Gaputan at angkan ti ulo na. Di na amo ti dumngag iti bilin. Nasukir. Ha? Ne, kasano kumaan na sukir ni Yaya Claring akas iti ko ng Papa? Idinto ta malaksid ang nagagat. Natulnog pa'y ni Yaya. Amin nga ibilin nyo kan kwa na kat sidadaan nga agtungpan. Mabalin ka di Vanessa. Di mo kuman na yun ang ti pampanunutek. Ha? At datirim so apariko ti timay sa branch ti negosyo mi kini Andrea. Kat dayta ti pampanunutek ita. No kasano ang maipaayan iti solusyon. Papa, Ala, tawagak ni Andrea. Nas ka na makapagsarita kami adwa. May papan itirim so aparikot. Apay anak ko na ayo akas lang nagbaliw basit ni Senyor Ismael, boss. Wala. Tayo nawagan na. Katrumbang ka na pagsaritaan mi tinaskan ama arami di pagminasan. Kayat mo asawen, boss. Iso ti saragam ita, iti papananta lugar. Wen, napatag ka no ti ibaga na kanya. Itamang pait. Wen nga rad. Iso nga rod ana ibagakan ka. Ang nagbaliw basit ni Senyor Ismael. Panagkunak kat awan sa mo ti epekto dyan na paliw ni Andrew, idi may dito ibalay, anak ko. Saan tayo magsigurado latan, nanang? No awan man titignay ita ni Andrew. Anyatan mo tayo. Ang mga no agur oray lang itinapintas when no umno aguntaway. Mateo, anak. Kas na ibagagon. Tuso ni Andrew. Panagkunak nga rod kat natustuso pahingim ni Senyor Ismael. Iso asaan arong bangag talag tayo latan, nanang. Narigatan. At ito'y para ka Andrea. Agay manak senyor. Kinid daw ko ti panagsinarak ta. Takayat ko akid dawan kan ka.
Asaan ka kumangag balin na tubang? Tapno mapapanawan dagijay amamirmiraot. Ne, apay ko mangagbalinak atubang, senyor. Si kanti nang ibaganas kang agdanggay, kan agtinulong ta, saan ka di? Nang runa, numay papan iti negosyo. Day tamat ngamin tirumbang, senyor. Sana ya? Bueno, kidawag asan ka kumangagbalin alapad, iti pan nakapapanaw dagiti agindagijay. Pagatapan nak alapdak ti pan nakapapanaw dagiti agindag ijay. Kasta ka di, senyor? Anya ti mo? Amangan no mabawing ni Vanessa nga anak ko, ti panunot mo. Ket tulungam kit din iti tarigagay na amang tulong kadagijay amamirmiraot. Aniya? Jak malipatan ti naminsan, apan ang ipangtamkan yak. Asahan na rumbang ipakat ko ti kayat ko iti anak ko. Isuasi kay ti kasarita kandayo. Ket sapay lakuma, tasaan ka padiktaran kini Vanessa. Salamat, Loretta. Imbagak lang arodon kan kay di, nagbidot ka lang itinangag mo. Kinasarita yung pa'y lagayam mo, Nana Marcela. Manuel? Oh, di mo ko na rin nga ilibak mo, kinasaritam ni Nana Marcela. Saan, Manuel? Jack ilibak na ita. Ngam dinakmat siguro mapabasol. Gaputa amumat agayam ko ni Mateo. Loretta, Apay, Manuel? Kinaungat na kakadin ni Nana Marcela? saan matkit day? Anong nadlaw ka kasla nagbiag man ng tinakaro ala dingit na. Gapoy tinapasama. Ha? Ba nagasan arumbag? Tanarikat na agsubli iti kas iti sigod ni Nana Marcela. Aday talagang agladladingit tar aramidan na. Madlaw nga aburido ka, anak ko. Apay ka day. Madanagan nanang. Amkak nga mga no na ibusanak to nito oras. Ngamawan pa'y lang tinaramidak. Tapno may pasiraran ti pagminasan. Mateo, anak ko. Awahanin ti nagmamaayan ti aglawlaw tayo. Nadadailan tayo sigod ang napintas a lugar tayo. Saanin akas idi anangayad ka napintas taglawlaw. Anak ko. Iso arumbang laang ang may pasardengan ti operasyon ti pagminasan. Kat maminpinsanin niya agsira. Kat naawan ti maramidan dagiti masaknan niya opisyan. Datayon niya umili ti mga ipamuspusan iti amin. So, apay lang ma. Tasana ka makasingakan ka, Vanessa. Saan Apolos, Andrew? Di ka madanagan. Nasayat nga rin na kasta. Ay, Vanessa, napatagday tayo nga ibagakan ka. Ang amdyak amo no kasano arugyak. Maipapan iti anya ti ibagam. Iti na minsan, kinid daw mo kanyang atulungan tayo da Nana Marcela. Gapo iti parikot day di lugar da, saan ka di? Ha? Uwan. Agpay so day ta, Andrew. Apay, ada ka din maaramidan ta, tapno matulungan ta ida? Vanessa, Ha? Apay, anya ti kahit asawan day ta panagsanaay mo. panagkunat. Saan ta na matulungan ida? Anya? Ngam, apay, Andrew. Apay ko maasaan. Kasano dalaangan no mapapanaw dakit din ijay. Sa dino ti pagnaedanda. Amom, idi kinid daw mo kanyang atulungan ta ida. Nagarami na kadagosan iti pamuspusan. Ang bayat ti panang ipampamuspusak iti amin. Nadoktalak nga wan gayam ti karbangan da iti dayja lugar. Anya? Kasano ko mapasamak dayta? Idinto ta nabayagdan ijay. Kansigo den nga agnanaed da ijay. Kung amin. Adadag iti banag may papan iti lintag ajak may lawlawagan ka. Tilangkat ko ita. Ibabawik tin karekten ka atulungan ka amang tulong kadakwada. Tanora midig ti kasta. Siyak mo ti pagbalatakan ti amin. Andrew? Amom anak kasaganak amang aramid iti amin para kan ka. Ngamitin na iti agundaway. Ibabawik tin karekten ka. Gaputam mo ajak matungpal. Sapay ko mata din nakagura. Ibagbagak lang tagpaiso.
Jak kaya ti mangitad itinamnama. Tagdadata nga awan ti maaramida. Iso maawatan na kuma. Di kag danag. Maawatan ka, Andrew. Maawatak ti sitwasyon mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naggapuan ki Jayanda Manuel, tatamindo. Kasta gayang balasan ko. Anya nga iti ginagaram iti Ayanda Manuel. Napanagla nakisarsarita kan kwa na. Ay, Amoy mat siguro anasingit kanyak ni Manuel. Akas matlaang itiday di Mateo nga anak yo. Ay, sayang. No saan ko maanapasamak day dya at trahedya. Nalabit as bibiyag pa lang aging gaita ni Mateo. uwan. Ay, uwan ko mabalasan ko. Nalapit akasta. Saan kayo kumaanapukawan iti anak? Saan ka di, tatamindo? Uwan saan kami kumaan nagladingit kanina nam Marcela. Anya ayati imbagakan ka ni Andrew, balasan ko. Apeng ad-addan ang nagladingit ka. Apaman ang nakapanaw ni Andrew. Iyaya. Ibagam kumakanyak no anya tinapasamag. Anya ti inaramid kan ka ni Andrew. Awan. Awan, yaya. No awan, apay nga rod ang makasangit kamatan. Anya ti makagapo. Iyaya. Pangaasim Vanessa, balasan ko. Ibagam kanyak no anya tinapasamag. Anya tinagsaritaan nyo ka ni Andrew. Taapay akas tamot kan ti Diyan. Saan nga tangag sakit tinagam kan ni Vanessa, boss? Isong arot ngayon lawlawag ko kan kuha na ti amin, nga awanan ti maaramida. May papan kadag iti mamirmiraot nga gindag iti dayja lugar. Boss, Kuna na maawatan na ka na. Kat nariknag ti sinsiridad na iti dayta nga imbagana, Dodoy. ngam sigurado ang maladingitan dayjay. Tawan ka na namnaman na akadwa na amang tulong kadag iti agindag iti dayja lugar. Dodoy, Di naman inaklon. Amang ano naksayan matan ti panagtalagnakan ka, boss. di ka man nagsawi ti kasta. Di na ko maupayan, tamangan noan niya ti maaramid ko kan ka. Pasensyakan, boss. Ngam ibagbagak lahat no anya ti opinion ko. Sino dagiti lalaki nga inalaam iti ladawan dito'y silpon mo? Dagita dagiti lalaki ang nakita ngagdaktakiwas, tatang. Day tatagpayso. Saan lang amin aklaro ti pan nakaalag iti ladawan da? Yung sapay ako mata makatulong dayta. Tapno makapagannad tayo amin alam lugar. Ay, Saan aron bangag sigurado tayo? Amoy mat sigurong ti kayat ko asawan. maawatan ka anak ko. Ay, kasano ang maiwaras ko dagiti aladawan ka dagiti kakadwa tayo? Ni Manuel ti bilinek may papaniti dayta. Iso ano makita yo? Ibagayo ko mga umay ditoy. Ang mga nga dapay sa bali apamuspusan, Vanessa. Saan agaputasin mo kon ni Manong Andrew itikidkid dawan taatulong kan kuana? Katawan matan tinamnama. Jakam mo, Loretta. Ngam aklunot kan ka ama upaya. Gapoy tikas di anasarita kanyak ni Andrew. Vanessa? Kasano laangan da na Marcela. Dagiti kakalugaran da. Anya laangan ti mapasama kadakwada. Sa dino ti pagkamangan da. Tsaka mo? Jak masumbatan day taas sa lunsod mo. Tinasayaan. Mapanak ija ayan da na Marcela. Naskan ang makasaritak maipapan iti daytoy abanag. Tinasayaat kuyugan kan. Duwata mapan iti ayan danana Marcela. Nalaing kamit nga roda ng ilisi ti Magim, Andrea.
Jak kaya't agumura kanyak ni Vanessa, senyor. Andrew, Iso nga imbaga kun kuha na ajak matulungan no may papan kadagijay amamir ni Raot. nasaya at launay dayjay ngay naramid mo. Impanagnak mo kanya katalagang ad-adda ngay pangpangrunam ti negosyo. Rumbang lang, senyor. Dagiti negosyo ti kang runan amang pabpabak ng kadatayo. Saan nga rod arumbang nga baybayan? Good. Magustuak day tangayin sawang mo. Pakaragsa ka launay. Agyaman nak, senyor. Ngamne. Sandak ko maaparikot ang makibagay kampay idi kadakwana. Ibagatan na mga alak lang iti impormasyon. Tapno maamuan tayo no anya dagiti iwayat dang addang. Wen, maawatan ka. Basta sigurado am laeng asaan na may bawing manen ni Vanessa nga anak ko, ti panunod. Babalasan ko. Jak ni namnama ti kaaddayo. Nana Marcela, sapay la kumata saan kami anak kasi nga kada kayo. Wen nga rod, nana. Ko ha? Saan babalasan ko? Awan mo tinapatengar aramida ka. Amom ka de nga imay mat si marungkar dito ini manong mo nga Andro, Loretta. Kasta ka di, nana? Wan. No kasta, imbaganan kada kayo? Ti anya, Vanessa. Ada ka di imbaga kada kayo ni Andrew? Awan mat, balasan ko. Basta si marungkar laeng dito eh. Ang apay, Vanessa. Anya ko matiibaga ni Andrew, aya. Anya. Ruwara kung dito silid mo, Barok. Amangan no dumlaw da Loretta kan Vanessa, tatang. Madamdaman tam. Saan da dumlaw? Kan may sa, pagtangan tayo daytoy. Anda karbangak mo mo nag-iti ore anya silid dito. Tatang. Basta di kakut-kuti. Rumara kon, tabareng agpakadada, iti kanito amaki kada. Di kayat ko no agsubliak dita, daytay sigurado ko man. Ang mga numasayang manan ti kaddak dita. O sige nga Rod, mapanak dita iti pet sa ngayong bagang. Tapno sana kit di nga agis tambay iti mabayag dita. Matuo ka no kasta ti mapasamak. Alang nga Roden, bye. Claring! Claring! Senyor. Mangisagana ka iti arwatek. Ang mga numabayaga kiti papanag. Sa dino aya? Saan ka ngagdamag pay? Basta mangisagana ka iti arwatek. Tapno day tantulangan mangbag ka ti aramidag. Numadanon ti papanaw ko. Baybay ang tapay lahang da na Marcela kan Vanessa nga agsarsarita, tatamindo. Ay, Loretta, balasang ka. Tata, amok anatibtibkar kayo ngam ni Nana Marcela. Iso da kayo man ti pagdamaga? May papanitian niya, balasang ka. No bilang ta si Bibiyag Gayam, day di Mateo. Anya ti aramidan nyo? Balasang ka. Apay anak ko namday ta. Saan anasarakan ti bangkay na? Saan ka di? Balasang ka. Nalawag ti imbagay di ti maseknan a binayadan ni manong mo nga agsapol. Posible na itabonan iti pitak na di Mateo. Iso asaan tayo anasarakan. Ada, ditan tata. Ngam, nukas pangarigan lang ta si Bibiyag ni Mateo. Anya ti aramidan nyo? Di ka nalaos aragsak ka, balasang ka. Ngamin, ipatpatag ko unay ti kakaisuna nga anak may ka ni Marcela. No saan ang lapid to? At day ti arubayan da tatanggan Loretta. At damat dita salas da Vanessa kan nanang. Saan amabalin amakadlaw da nga adda tao diti silid ko? Narigatan, ang mga numas dao dakit di man.
Aguli magaklaan dito silid ko. Urayak ang makapano dadwa. Sa akto agda magkadananang kentatang no anya ti ginagarada. Kasla na danuman man na nato kak dagiti kakadwak. Gapo ka dagiti pasarabom kadakwana, boss. Kasapulan da ita Dodoy. Amo ka masikuran dan iti kadada ditoy. Boss, Sandala nga reklamo. Amok da ita. kasano ko makareklamo da? Kat kumpleto matiabas to da. San ka di, boss? Anya ko mapailang ti sapulan da. Dodoy. Boss, kas itinaybagakon kan ka. Italaeng anaramanan dagiti kakadwak ti nagpaiduma anam ay. Ket si kalaeng tinakaipay kadakwada. Gusto lang. Ipay ko kadakwada tinamay. Tapno agbalinda na puno kanya. Ket siyak laeng kitong palanda. Puno na ita, boss. Ni senyor ti umawawag. Apay nga ta. Bugayam dito da Vanessa kan Loretta, Nana Marcela. Uwan baro. Dinagulit na kayo kadimanay. May papan ka ni Mateo. Jak iliba. Isu na laeng taawan to ti maamuan da. Basol ko ti amin ka. Ay na, Manuel Barok. Saan mun apabasulan ti bagim? Mapankakit din dita silid ni Mateo. Addan sa kanuna patag apagsaritaan nyo. Sigurado ka kompleto amin na kasapulak di tayo nyimpakim? Uwan, senyor. Nasayaat. Amang ano kalat nga umawag jay papanak iti sa balya lugar. Nasayaat no nakasagana na dagos dagiti imet ko. No awanan di pangibaunam kanyak, senyor. Panawan kan ditoy. Sige lang. No sumangpat ni Andrio, itulod mo iti bibliotika. Ijay ti pagsaritaan. Sa din ti papanantaitan. Itulod ka din, ija mansion? Saan ko pa'y akayat ti agawid, Loretta? Sa dino nga ron ti papananta. Tinasayaan. Mapantay di simbaan. Day talagayam. Sige, Vanessa. Matungpan, tikid daw mo. Oh, nakananon tan, boss. At datan dito yung mansyon. Siyak lang ang tidumsag. Kas iti sigod. Agtalin na ka lang dito dugan. Wan, boss. Urayan kan dito. Napataglakit dito ibaga ni Senyor Ismael. Ta ura-urada nga inawagan na. Boss, Hala, dumsaga kon. Urayan nak dito. Isunod lagayam nga da nakita ka nakaimpake ang maleta iti salas ti mansyon nyo, senyor. Insaga nagayam ni Yaya Claring dayjay nga imatem. Juan, gaputan niya man na kanito. Agluhasak manen. Senyor, Katsakbaya pumanawag. Kayat ka makasarita. Tapno maibilin ko kan kati amin. anya? Senyor, ibagayo man kanyak tagpaiso. Ti kanilang panagkalap yo iti agbalin abuyot yo ti gagara yo iti dayjay a lugar. Andreo, sakbaya song batak day ta sa lutsod mo. Ibagam man kanya. Pagduha-duan nak kadi. Senyor, Sungbatan ti sa lutsod ko. Kat sungbatak mat ti sa lutsod mo. Pagduha-duan nak kadi. saan, senyor? Sigurado ka. Uwan, senyor. Sa anak nagduadwakan ka. Mamati ka kumakanya. Mamati akan ka, Andrew. Isungay bagak nga rudkan ka ita. Sungbatak ti sa lutsod mo. Ti kayat ko asawan. Juan, mapanak lang agkalap iti agbalin a buyot ta. Buyot a mabalin at ang danan amang butbuteng kadag iti mamirmiraot nga agnanaed iti asideg ti pagminasan. Senyor,
Jaklakit di itulog adagijay kit din timang lapad. Iti dakdakkel pay amat gadanta. Babaan iti pagminasan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, anya, Vanessa? Nalpas ka din na nagkararan? Uwan, Loretta. Mabalin ka di, adito'y tapay lang. Sikat ti makaamo. Sana bali, taawan mo't tinapatag apapanan, wano asikaswag. Isa mabalin ka akuyugan ita, iti sa di naman apapanam. Agyam, anak. Talaga may saka na pudno agayam. Saan talaga agayam, Vanessa? Arig nan agkabsat ta. Panagrik nga ron kat kasla sikat ti kabsat ko. Saan ani manong Andrew? Loretta, Iso alaglagi pam akanayon, ha? Adda aklaeng iti sibay mo. Saan ka apanawan nga uray anyapay ti mapaspasama? Dayjayan ilogan ni Andrew, napandan iti bodyguard na. Ikaguma ako maadenggan ti saritaan itay da Andrew kan senyor. Ngam saan ako na naikan iti gundaway. Klaring, Si kagayam, senyor. pinalpaliiw na kami kadi. Saan? Senyor, anya ko maaga pa paliiwan kayo. Sigurado ka? Patyan ako ma, senyor. Anya ko ma, tipanggapwak amang paliiw kada kayo. Kan may sa, amok amaong tanak iti kanito ang mapistoak. Iso nga anya ko maaga po, apaliiwan kayo. Dikat na sayaat. No binilin na kagayam, kabayatan ti kawan na, boss. Kaya't asawan day ta. Kontroladum to ti amin. Bayat ngawan ni senyor. Pudno, ngam sana ka komportable. Ha? Anya ti kayat mga asawan, boss? Sana ka komportable iti panangibilin na kanya iti amin. Panagrit na. Kaya't na lang nga alaan ti panagdalag ko. Boss? Sigurado akas taday tadodoy. Iso ala dingitag. Ngam sa anak amamati kadagiti ipakpakita ni Senyor Ismael. Oh, anya nga Manuel. Ayos ka din? May padakkel mo dagiti ladawan iti cellphone ko. Wan matayo. Siyak pa yung aminti ko na. Simple lang dayta. Nalakalaan na maaramid ti kayat ko asawan. Ado nga mintem amo medya ili. Saan aya? Wan matayo. Ang amaw. Dahito yung may isa kadagiti at dati ladawan dito cellphone mo. Kaslay, so di nakita mi ka ni Loretta. Itinailawan ko na dakamat kan ko na tinagan mo. Kasta ka di, Manuel. Wan matayo. Isagas la nakita kung dahito may isa kadagiti at dati ladawan iti cellphone mo. No saan mo pa'y akayat ti agawid iti mansyon? Kasayatan siguro no aglayon talaang ng ijay sentro. O anya? Mayat ka kadi? Oo, sige. Kayat ko dayta, Loretta. Talaga nga minadyak pa'y kayat ti agsubli ije mansyon. O ala nga rod, aglayon tan ijay sentro. Ngam kasayatan no awagam ti amam. Tapno saan tumanen nga agunga. Natangkan na talaga ti ulo day siya babae. Masurunak kan kwa na. Di mo't nagpakada-kada kayo, senyor. Imawag iti cellphone. Pudno, ngam saan nga umdas day jay. Agasam tay mawag. Tay bagana laeng nga sana makahawid. Senyor. Nagtured amang sukir kanya. Gaputa muna nga adda ka amang isakit kan kwa na. Saan lang nga sikat imang isakit kan kwa na. Ultimo ni Andrew. Isakit namat ni Vanessa. Iso anakarkaron asukiran na ti anak ko. Ubilag ta makita may dagiti adda iti ladawan. Anya ti kasayaatan ama aramen anak ko. Liklikan nyo ida, tatang.
Saan arumbang asurutan nyo ida? Tamangan no anyaki iti mapasamak. Napagad dagad yata tao, tatang. Kabailan dagad iti pamatay. Diyos ko, nakabot-botag no kasta. Talaga, tatang. Ay, Iso anas kanya ganad tayo amin. Mateo. Laglagipin nyo kumaakanayon data, tatang. Iti kasta, awan ti basta may sagmak kada tayo nga agkakalugaran. Makitang tigas nga rami ti Vanessa. Talaga nalabasan. Aramid na nalatanwan niya ti kayat na. Senyor, nalabit akayat lang ni Vanessa ti agaliwaksay. Agaliwaksay? Panagaliwaksay ka di ti kasjay, nga aramid na nalatanwan niya ti kayat na. Senyor, Tigit di kunam, pampanuynuyam kami. Awan pa'y sirbi matinalag ko. Talaga nga inutil ka. saan nga taasik ka ti aglablabos, senyor? Clary, Pudno mo't saan ka di? Nalabos kan taday tala ang bukod mo abaki ti pampanunutam. aniya. Sige, senyor. Kabilan nakno day ti pagragsakam. Wah, Ngam di nak malapdan amang isawang ita iti kayat ko nga ibaga. Nang rona katawan ita dito'y ni Vanessa. Claring, Panagkunakat panawanan. Boston, awan ti sirbi dagiti bagbagam. Tinanawan na kon. Di na kayat adeng gantian yaman nga ibagag. Gaputa mo na noan niya ti pagbanagan ti amin. Nang runa, no ni Vanessa ti mismo amakanggag, iti kayat ko nga isawa. Agan nagkaanak ko si kan amis mo tinagko na. Nga adagdak-dakiwas alalaki ijay pagminasan. Wananang, saan kayo magdanag? Ay, sapay lakom Ta iti kabiitan apanawan kat makakaalap kan iti umdas nga ebidensya. Tapno mapasardengan ti pagminasan. Wan nga rod, nanang. Day talayangan tinadda pamuspusan. Tapno agsubli ti sigod a kinauli magtayo nga gindag ditoy. Mateo, Sige nanang, naskanyag tignay ako. Apay, adi ka pa'y lamaturong. Jak makaturog. Jak amo no apay. Talaga, asaan ka makaturong? No kanayon apampanunutan ti anyaman amang burburibor iti isip mo. Loretta, Apay, no ikagumaam alipatan pa'y lang. No anyaman day tamang burburibor iti isip mo. Tapno agulimak mat ti panunot mo. jak maaramid, Loretta. Tauray no anya pa'y ti aramida. Sumkan lata dagiti banag nga amok amang ipaay iti riribok iti panunot ko. Anyan, gayam ko. No apay mat ngamin akasla nagpupunipunan ti parikot ti biyag mo. Loretta, Angam kas itinakon-akon. At daak akanayon ditoy. Saan ka apanawa? Talaga kabisado ni Manuel no sa dino ti pagpagnaga pumanaw kan sumangpati di palay. Kat amok nga ramidan na ti amin. Tapno mailiklik iti dayja di so dagiti kakalugaran mi. Agakadwa na ngagpatpatrolya. Mariknak asibubukal ti suporta kanyak dagiti dadakkel ko. Tas tamat ka ni Manuel. Tano maaramid ko ti rumbang nga ramida. Iso asaan a rumbang a paayak ida. Kat amok nga iso analasat ko tinakaamamas a napasamag kanyak idi. Gaputa talaga nga adapay ti misyon ko dito lugar mi. Nang runa kat para kadagiti kakalugara. Agtignaya kon. Nawaya pa'y ti rabi. Tapno maramid ko ti rumbang nga ramida. Boss, sana nagawid ti kapsat mo Nairwama ko ni tikas nga ramid na. Isungawan ang yaman na kanya. Ayan boss, kasano nagpagad ti kapsat mo? Anya ti kayot mo sawan? Boss, kasano no adamot gayam ti addang nga iwaywayat daki ni Vanessa? Anya ko magandang. Agragot launay dagiti aggayem amang tulong kadagiti agindag iti daydi a lugar. Mamati akasandang agsardeng. Aging ga saan da marami ti anyaman akabaalanda nga itulong.
Dodoy. Kat no mapasamak ti kasta. Posible adumteng ti kanito. Ada kayon tukid di ti kabsat mo ti agbalin nga agkalaban. At alam mo yung tirabi. Ang saan ko lata marik na ngagtuglepa. Nagado ti sumsum ka ni ti panunot ko. May papani ti pagminasan. Kadagidagin dagi jay. Kasta meten ti may papan kini Vanessa nga anak ko. Apay di na maawatan. Aparagan kwa na ti amin ngar aramidag. Nagsimple lang mo ti kayat ko nga aramidan na. Tungpalan na lang ti amin nga ibaga, tapno awan ti parikot. Ang apay anas ka na kontraan na dagitar aramida. Ngam saan ko nga itulo, at agitikid din kayat na ti mapasamag. Siyak ti ama, kat dagiti kayat ko ti rumbang ama tulong. Naimbag ta nagawid kan Mindo. Sa anak ngamin ama kaid na, aging gadi kasi mangput. Ay, Marcela. Kumusta nga iti panagbantayaw? Nakita yu ka di man ang dagiti lalaki ng dakdakiwas. Saan? Naulimot ti aglawlaw. Panagkunak ket awan ti dakes a mapasama. Anyan ang nagsaya at nukas talakay. Isu na laang ta imbilin ko kani Manuel asan da ko mga agtalaklatan. Nang runa ket kadawianen a pagsasaaw at inalabos a kinaulimak no daduma ket mangipasimuda ag iti paggan. Anya? Day tamot ti agpaisusan ka day. Isu a kasayaatan na nagtalinaed anak ka alerto da Manuel. Tapno masakbayan dati anyaman a posible a mapasama. Puutan anak agtengag kaya man dito asidig ti baluarte ti pagminasan. Nauli magtaglawlaw. Nalapit niya agin inanandag itagtrabaho ti pagminasan. Nabannog dalaki di tinagmalam apa nagtrabaho da. Isuan na pinta sa guntaway para kanyak ito'y. Mapanak iti day jaban da. Tabarang ha! Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.